Guys, yan yung katman, oh, guys. Guys, tinan yung katman, guys. Ang mababa lang yan, guys. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. May mga bunga yan, guys. Mababa lang ang pwesto niyan, guys. Mababang puno lang yan. Pero madaming bunga yan, guys. Oh. Mga nasa dulo, guys. Guys, tingnan nyo, guys. Mababa lang yan kasi nasa mababa ako na kalsada. Ayun, oh, yun lang puno niya, guys. Oh. Kasi nasa baba lang ako, guys. Nasa taas lang yung puno pero mababang puno lang yan ang katman. Oh. Ayun, guys, oh, daming bunga, guys. Oh. Ayun, oh. Guys, daming bunga niya sa dulo. Yan, katman yan, guys. Oh. Ayun, daming bunga, guys. Oh. Yan ang puno ng katman, guys. Ay guys, tingnan natin guys yung nangka, guys. Guys, tingnan nyo yung nangka. Laki na, guys, oh. Tinanggal ko yung sako, guys, kasi naipit siya. Naging ganyan, hindi siya lumaking maigi. Kasi tatlo siya magkakasapin, guys, oh. Ayan, guys, oh. Kaya gagawin na lang natin pang gulay, guys, yan. Ayan, oh. Dahil pa siyang punga, guys, oh. Ayan, oh, sa taas, oh. Ayan, guys, oh. Dahil siyang punga. Gagawin na lang natin, guys, pang gulay yan. Kapag may nanghingi, bibigay natin, guys. Thank you, guys. Guys, ayan, oh, lakang ng lipote. Yan, malak ng lipote. Pag malalaki na, guys, ating bibidyoan uli. Para makita nyo kung ganong karami ang bunga ng lipote. Yan, guys, oh. Yan, oh. Maraming bulaklak na, guys, oh. Yan, oh, namumuti. Ayan, guys, oh. Yan, guys, ang palok. Ang palok naman yan, guys. Ayan. May bunga, ilan lang. Yan, guys, ang palok yan. Ito naman, guys. Yan ang lipote. Ayan, guys, oh. Dami niyang bunga, oh, guys, oh. Daming bulaklak, eh. Pag malalaki na, guys, bibidyo na rin natin para makita nyo kung ganun karami ang bunga. Dami ng bunga niyan, guys.